Azul fell-awen. Azul imferǧen n terbaɛt n la JSK. Azul i Leqbayel anda ma llan. Akken tuɣem tanumi yid-neɣ, yal ass nettuɣal-d ar ɣur-wen mi ara d-yili umaynut i icudden ɣer terbaɛt n la JSK. Daɣen, wakken ad d-nemslayet ɣef yir liḥala tettidir terbaɛt-agi-nneɣ. Donc, qbel ad nebdu la vidéo-agi, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi, awen-iniɣ tanemmirt-nwen aṭas aṭas. Donc, i tazwara, bɣiɣ ad wen-srebḥeɣ aseggas ameggaz i wigad akk yettabaɛen la chaîne Info Kabyle TV, i Leqbayel anda ma llan, i les Algériens akk merra, di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Nessaram-awen aseggas ameggaz, aseggas ara d-yawin lehna, aseggas ara d-yawin ṣṣeḥḥa, u bien sûr, aseggas ara d-yawin ayen yelhan i terbaɛt n la JSK. Donc, ay atmaten, di la vidéo n wass-agi, ad d-nuɣalet alamma d l'affaire le terrain n terbaɛt n la JSK. Donc, neẓra akken deg wass-nni n waydeg les domaines xedmen l'enquête ɣef le terrain-agi n terbaɛt n la JSK akked le CSA. Donc, aṭas n wawal i yuzzlen gar les supporters. Yiwen ad k-yeqqar le terrain-agi d ayla les domaines, yiwen ad k-yeqqar le terrain-agi d ayla la CSPA de la JSK, wayeḍ ad k-yeqqar d ayla le CSA, yiwen ara k-yeqqar mačči d ayla-nsen akken ma llan. Donc, ass-agi ad d-nuɣal i wakken ad d-nesfehmet l'affaire-agi le terrain n terbaɛt n la JSK. Donc, di tazwara ad d-nini, le terrain-agi tuɣ-it terbaɛt n la JSK di lweqt-nni n Muḥ Crif Ḥnaci, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Le terrain i yellan d ayla n les domaines. Donc, yettabaɛ ddula n tmurt. Le terrain-agi yesɛa 3420 mètres carrés. La JSK tuɣ-it ɣef les domaines avec un prix symbolique. Ça veut dire que mačči d la valeur réelle le terrain-agi i txelleṣ terbaɛt n la JSK. Tuɣ-it avec un prix symbolique. C'est 2 milliards 780 millions. Parce que mi ara nuɣal la réalité, le terrain-agi yezmer ad iɛeddi ɣef 30 imelyaren. Mais puisque la JSK ɣef les domaines i tuɣ, avec un prix symbolique, tuɣ-it s 2 milliards 780 millions. U les domaines fkan-d le cahier de charge n le terrain-agi i la JSK. C'est-à-dire que le terrain-agi, malgré tuɣ-it la JSK, mais avec un prix symbolique. Ça veut dire que la JSK yuɣal d ayla-ines, yers ɣef le club sportif amateur, ɣef le CSA i yers le terrain-agi. Bakken ad nili clair et net. Lameɛna, le terrain-agi, les domaines exigent-as le cahier de charge. Le cahier de charge, le terrain-agi d acu-t? C'est des articles n wayen i ilaq ad yettwaxdamen, d wayen i ilaq ara ad yili di le terrain-agi i d-tuɣ la JSK ɣef les domaines. Donc le terrain yers ɣef le CSA. Lameɛna, gar les articles i d-yeddan di le cahier de charge-agi, akken le terrain-agi ur tezmir ara la JSK ad t-tzenz neɣ ad t-tessekru. Tagi, c'est la première chose. U tagi daɣen d ttɛeddiya tamezwarut i texdem le CSA. Parce que le CSA tessekra le terrain-agi. U tessekcam-d fell-as deg useggas 500 millions par année. Wanect-agi d ayen i d-yenna Ǧaɛfer Ayt Mulud di déclaration-ines tineggura, ass-nni di qanat Lbilad. Daɣen, un autre article i d-yeqqaren akken le terrain-agi, il est destiné i wakken ad yettwaxdam le siège social akked d ayen i t-itabaɛen les annexes-ines pour le CSA. Mačči la CSPA akken heddren aṭas n yimdanen. Pour le CSA. Atni les articles llan, ruḥ ad ten-id-ɣreɣ. Donc ar tura, le siège social akked les annexes-ines ur ttwaxdament ara. Tagi d ttɛeddiya tis snat i yexdem le CSA de la JSK. Un autre article, ay atmaten, i d-yeqqaren akken ilaq la JSK i yuɣen le terrain-agi. Donc le terrain-agi, qbel neɣ deg mi tuɣ neɣ après, ad yeqqim di la même valeur. C'est-à-dire que neẓra nekkni, ala beɛda di tmurt, les terrains, Deg useggas ar wayeḍ, tettali ssuma-nsen. Lameɛna, parmi les articles i d-yefka le cahier de charge-agi n les domaines, c'est que le terrain-agi, akken i tuɣ la JSK s 2 milliards 780 millions ara yeqqim. Akken yebɣu yili, soit yuɣal c'est un terrain, soit c'est un terrain accidenté, soit yella wacu yellan deg-s, soit yella wacu yebnan deg-s, mais toujours la valeur-ines ad teqqim, c'est 2 milliards 780 millions. Wass-agi, le CSA, amek yuɣal majoritaire, parce que iɛawed iqeyyem le terrain-agi, u yefka-yas une valeur de 70 milliards. S wannect-agi, s wacu d-yekcem le CSA ar daxel n la SSPA de la JSK, u yuɣal actionnaire majoritaire daxel. Ula d tagi, d taɛdiya niḍen ɣef lqanun, ɣef le cahier de charge i d-fkan les domaines. Un autre article i d-yeqqaren, cahier de charge-agi ad yettwaxdam sur le terrain. Donc, ma yella-d kra ubeddel deg wayen akken i ilaq ad yili di ltiran-agi, donc, annect-agi ad yuɣal, ad d-tekcem les domaines, u ad fesxen leɛqed-agi avec la force de la loi. Donc, ass-agi, ay atmaten, le terrain de la JSK yefka-d i wakken ad xedmen le siège social et les annexes-ines n le CSA. Ass-agi, le terrain-agi, atan tettwalim, d lkeryat i yessekra le CSA. Ur neẓri ara même pas iṣurdiyen-agi, est-ce que c'est vrai, 500 millions i t-ssekran, est-ce que daɣen le compte de la JSK i d-kecmen, parce que ar tura ulac les preuves i d-yefkan annect-agi. Daɣen, amek i t-évalue le CSA, le prix, le terrain-agi, c'est une chose qui est illégale. Parce que di le cahier de charge n les domaines, fkan-d akken le terrain-agi ad yeqqim akken yella. Malgré tout, le terrain-agi ad yeqqim avec la valeur-nni swayes i t-uɣen. C'est 2 milliards 780 millions. Ass-agi, le CSA iɛawed iqeyyem le terrain-nni avec presque 70 milliards la valeur-ines. Donc, tagi d taɛdiya. U taɛdiya akk i tt-iɣelben ay atmaten, c'est que la valeur le terrain-nni yuɣal yis le CSA de la JSK, yekcem à la SSPA u yuɣal majoritaire daxel. Donc, ass-agi, tidyanin-agi lkulli anta di la justice. Ilaq ad neẓret akken l'affaire-agi, le terrain de la JSK akked le CSA, atni en justice. Donc, nekkini, ssarameɣ i wakken l'enquête-agi ad tkemmel s lɛejlan, u ad d-fken le verdict-ines, parce que ass-agi nettwali tarbaɛt n la JSK d tin i yettɛicin deg yir ḥala. Donc, ilaq ad d-yeffeɣ le verdict le plus vite possible, parce que c'est la JSK i yellan di risque. U tagi daɣen ay atmaten, parmi les causes i yeǧǧan takebbanit n Mobilis ur d-tkeččem ara ɣer terbaɛt n la JSK. Bon, la première cause neẓra-tt akken, Mobilis tesɛa leɛqed akked la Ligue, nettat i yesponsorizin la Coupe de l'Algérie, nettat i yesponsorizin le championnat-nneɣ. Donc, ur tezmir ara ad tekcem la JSK. Mais, ayen akka yesserwal CSA depuis 2010 ar ass-a n wussan, donc atan en justice. L'affaire le terrain-agi atan en justice. Lameɛna, ma yella tɛeṭṭel tedyant-agi di la justice, c'est la JSK ara yeriski. Parce que Ǧaɛfer Ayt Mulud s lebɣi-ines netta, ur yetteffeɣ ara di la JSK. Soit ad yeffeɣ le verdict ara, soit les domaines, neɣ le DGS Tizi Ouzou, ara d-yerren le terrain-agi ar la valeur-ines n 2 milliards 700. U ad tekkes le CSA comme actionnaire majoritaire de la SSPA de la JSK. Soit les supporters, d ayagi i izemren ad ten-ikkes yimdanen-agi. Donc, nekkni nessaram i wakken l'enquête-agi ur tettɛeṭṭil ara ad tekfu, u ad d-yeffeɣ le verdict ɣef le CSA-agi d taɛdiyat-agi i yexdem di la JSK. I wakken ay atmaten la JSK-agi ad tbeddel afus, xaṭer mačči d imawlan-is wigi. Ass-agi tura nekkni nessefhem-d kan ayen i yellan di le cahier de charge, le terrain de la JSK. Swayes i tuɣal le CSA majoritaire. Donc, mačči d timerna i d-nerna, mačči d asenqes i nessenqas. Win yebɣan ad iɣer les articles-agi, ad ten-tafem anda i ten-ufiɣ nekkini, ufiɣ-ten di Facebook. Donc, ur d-ttawiɣ ara di les sources officielles neɣ anda. Ttawiɣ-ten-id di Facebook, atni les supporters akk ttpartajin-ten. Donc, win yebɣan ad iɣer complet le cahier de charge n le terrain-agi, llant les pages sur le Facebook i d-yessufɣen tiwriqin-agi, ad iruḥ ad tent-iɣer, u ad iwali s yiman-ines, est-ce que d tidet i d-neqqar, neɣ d timerna i d-nernu zzyada. Donc, s wakkagi ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi, nessaram-awen iḍ aseɛdi ameggaz, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi, ad wen-nini tanemmirt-nwen aṭas aṭas. I tikkelt nniḍen daɣen, ad wen-nini aseggas ameggaz, bonne année, meilleurs vœux i kunwi, i twaculin-nwen. Tanemmirt-nwen.